se o tātou tapua I le tua. E ulawe na usa vali le vanu o le ato le oti, o te lefe whelava I se mea leanga, wa oe ta te whātasi mā. Le soafor ta mā maleano maleangang pa ia. Amen. Tātou I vi atu I le atua I lona vi inga. Ia whātasi le li mauto, ia whātasi foi o ia malonga. O le wholawholanga o le tala le lei, ma le evangelia pa ia Ioane, e ali ia vi ia oe. O le matua, o nei o le malama o le lalolanga. Ona toi whetarai atu leo Iesu ia te lātou, o au nei o le malama o le lalolanga. O le muri mai ia te au, e le savali o ia I le pōri uli, a ia te ia le malama o le ola. Whai mai lea o le au farisaio ia te ia, o e mori mau oe ia te oe, e le wha mauni lau mau. O tari atu Iesu ia te lātou, e ui lava ina o mori mau au ia te au, ai wha maoni lava lau mau. A wawa o iloa le mea na o sawai, ma le mea o te alu iai. A o tau le iloa le mea na o sawai, ma le mea o te alu iai. Tau te wha masino wha le tino, o te le wha masino I se tasi. Ai a whai o te wha masino, e moni lau wha masino. A wā o te le toa tasi lava, peitai, oi ma ua maritama ua awina mai a. Ua tūsia I la o tautu la fono e moni le mau o tangata e toa lua. O au nei le mori mau I a te au, o lo mori mau foi I a te au le tama ua awina mai a. Ona la tō whai mai lea I a te ia, o I whea lo tama, o tali atu Iesu, e le iloe o tau o au po lo tama. Ana iloe o tau o au,
po wei loa foi e o tau o lo tama. O fetara iatu Iesu i nei upu i le mea e te wai o loa i na o ao le atuia i le malu ai le ipuea o ia e se tasi a wāua le o i ona pō. O le tala le lei a leli. Ia vi o e le ali ia Iesu Keriso. O au nei o le malama o le lalolanga. O le muli mai a te au e le savali o ia i le poliuli. Ai wa ia te ia le ola. I am the light of the world. He who follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. O upu ia Iesu sa tau whaamataratala ai, ma tau taritali atu ai tua inga ale au farisaio, ia te ia. Ono le fia o i lātou, ono whaamalo longa mai a ngā ruenga Iesu e whaia i le sāpati. Ai mese foi tele o upu o muri ai tangata ia te ia. Leo o tātou iai le vaiasos muri o le whaanga fulu. Ai lumana iai o le vaiasos asili. Ai o leo lo whamanatu mai pēa Iesu ia i tātou. Tāpena ina ai tātou. Walo tātou le whale atu le vaiasos asili. Tātou iai le vaiaso muri o le whaanga fulu. Samoae, o tele a le vevesi o i tātou le nei vai tau, ono le pē o le pawa, wha le tonu o le malama, o tele le pongsa. Lea ua whaari manino i Iesu, e ala i le evangelia le nei aso o ia o le malama. O le whatua tua ia te ia, ma muli ia te ia, e le to e nofo o ia i le pongsa, a e moa e ia le ora. O le tapenanga fo i lea ma le whamanatu lea ia i tātou. Leo o tātou i loa, le leanga o le meo le nofo i le pongsa. Wa vava o ma vevesi ai sa moa. Ono o le leanga o le pawa, ma le whale tonu o le pawa. Tele na pongsa ai, ia le atunu. Tele le tautuai. Tele le whaasino lima, po fea e mafua. Ai se i fisili ane, a leo wa whamanino i Iesu, o ia o le marama lami. E le tupu fua me nei, whaia i le mauti noa, whamanatu mai ai e le atua ia i tātou. Samoa, tātou o mai i le marama lama. So ia tātou te nofo i le pongsa. Tele le whaasino lima, o tele le tautuai, tele le wha maua lunga, tele le manao tele, le pongsa le o lo nofo ai tātou sa moa. A leo whai mai Iesu e o ese, tātou o ese mai le pongsa. Ai o tātou o atu ia te ia, e mau ai lo tātou malama. Tātou tā pena mo le vaiaso sa sili i lona maliu, ai meise o ona popo ngā sa whea ngai mai. O whātai muanga le nei, o lo tātou whamunianga. Whātai muanga le nei o popo ngā, mati ngā, ma le maliu o Keriso. Le o mai a Samoa, tātou turi vai, tātou tōtu tuli, tātou salamo, tātou tatalo i le atua, whamā ngalo Samoa. Tele i tātou i le angasala, i e tātou furitua. O le mafuanga lea, e mafua i ona a mata le vaitau sanga o le whanga fulu, i le aso le lefu. E whamanatu mai ai tātou, ia e mana tua o oio le lefu, e te toi fo i le lefu. Tātou te toi fo i le lefu.
tātou o mai le lalolangi ma le leai o se mea, tātou toi foi i le palapala ma le leai o se mea. Ai o tātou whātino upo le talo le li. Ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi e pei o na whaia le langi. Sa moa, tātou o ese ma le pongi sa e pei o na whetalai Iesu. Tātou o ia Iesu o io le mana malama. Tātou whamangalo atu. So ia tātou te whasino sino lima ma so ia le tātou wāba ailau mata. Ai o tātou manatu ane i tātou ia tātou. O le asa ngā ruenga o whai. O whape i lau whai ngā malanga o le nei vai tau sanga pa ia. O e mā futa i le atua. Tātou o atu ia te ia. E ala le sakala meta o le kofisio. Tātou talo mo lana whamangalonga ia i tātou. Ina ia o ngā ia i tātou. Puapua ngā mali maliu o ke riso. Ne ia tātou toi tutua ai whatasi mai ia i le aso toi tu. Le aso sao le e seta. Tātou toi tu manu malo whatasi ai mai ia. Mautu whaanga ai leo i tātou whatasi malona ta maa i le malo e whaababa. Tātou te talo mo kalasia le atua i fuai mai ia i tātou. Na ie whape nao na wha malama ina ai i tātou. Le malama o ke riso. E whai ai ono tātou. Whai o lona whina ngaro. Ai leo tātou roto. Leo tātou te talo whatasi le te talo le yupeli. Le te whaai Lolani, ia mea le whasto sua, e koi na mai atke maso i o wano. O Iesu Christo o maso uso. Ai afi mungu o le rofa, sutina ia ia paia. I o maso lotu, e toi whamina i maso, a whamina mena mia. O le o mai o mano. Iesu ia i maso i o rofa sunoa. E a pea o sta whainga mea, e whamo o motima. E whawhai le leina o whasto le tala lei. Iesu ia i mei whasto stono. Mane la mani atoa, i se whamo e moe moti noa, o le lani fōu, ma se lani fōu, ma se stupea o manu na au, te teike o whaso soa, o le pulenti a pono, i a pere kasio le upeli, e toi whala le mea masto, o mana sa o whamo e moe, o se nana ta ima, e te tuma o le lani. Fata eila e nana wakasia, e nana i atoa, e ori mani while mu, o lo mato whaola, e ai ato e lo mato tua, e manu i atali, e manu mani i mai whaola. Amen. Ia whatasi le li i mauto, ia whatasi foi o ia maloanga. Ia ilunga iai tātou uma ma sa moa atoa, whamonianga le tua e ona le mana uma. E le suaforta maa ma le anu. Ma le anga angpa ia. Amen.